sulle koristada meeldib? Et see on ja ei ole ka konksuga küsimus. Mul on sulle üks võrdlemisi ebamugav tõde, et kui sul on hinges või mõtetes segadus, sa ei tea, mida sa ei saa aru, mis toimub, sa ei saa aru, kuhu fookust panna, sa ei tea, mida järgmisena teha, siis tõenäoliselt on sul tuba koristamata või auto pesemata või üleüldine väliskeskkond korrastamata, eks ole. Ja mul on sulle üks selline võib-olla ootamatu nagu vaade sellele, et kui sa tahad saada seesmiselt selgust ja meelerahu ja paremat kontrolli, siis ei maksa kõigepealt istuda meditatsioonipadjale, vaid tuleb teha oma tuba korda. Ja ole hea, kui see jutt sind praegu natukenegi käivitas, siis kuula see lõpuni. Kuula lõpuni ja vaata, kas sellest tekib sul mingisugune impulss, mille abil sa hakkad looma enda ümber ja iseendas korda ja puhtust. Puhtus ja kord, eks ole. Ja ma olen viimasel ajal rohkem selle peale mõelnud, ma olen täiesti selgelt ajapikku õppinud nagu veenduma selles, et kui inimese väliskeskkond on segi, kui sul tuba on korrast ära, tuba on koristamata, tuba on must, siis see mõjutab närvisüsteemi mingi väga veidral ja väga vastikul moel. Ja see ei luba tead nagu seesmist selgust, seesmist puhtust seal tekkida, eks ole. Kui mõelda ilu peale veel, ilu ja puhtuse peale, need on, võiks öelda, vaimsed väärtused. Et inimene on nii ehitatud, et kui ta näeb ilus, ta on mõjutatud sellest. Et kui ta kogeb puhtust, kuidagi nagu meel rahuneb. Üks ilus ütlus oli selline, et kui sa tahad meelerahu, siis ära mine meditatsioonipadja peale, vaid tee oma tuba korda, tee oma köök korda, tee oma sahver korda. Eks? Ja ma luban sulle, et kui sa õpid puhtust armastama, siis sa jõuad väga hea eluni oluliselt kiiremini kui muidu. Jõuad õndsuseni, jõuad meelerahuni, jõuad sellise nagu kohaloluni. Proovi. Tuba korda, auto korda, dokumendid korda, folderid korda, failid korda, tarbetud pildid ära visata. Ja kunagi ütles Brian Tracy niisuguse kihvti lause, et näita mulle oma rahakotti, kuidas sul raha, dokumendid, kaardid on organiseeritud. Ja ma ütlen sulle sendi täpsusega, kui palju sul pangaarvel raha on. Muidugi loomulikult ega ta poleks suutnud seda nii öelda, aga point jääb kehtima. Ma võiksin samamoodi öelda, et näita mulle oma autot seest ja väljast ja ma ütlen, kui sul meelerahu või kui suur virvarr valitseb sinu mõtetes, sinu tunnetes, kui suures segaduses, kui suures kaoses sa seesmiselt oled. Puhtust hoida 100 korda lihtsam kui korda luua. Kogu aeg paned asja sinna, kus ta käib. Kogu aeg tõmbad leti ilusasti üle. Kogu aeg jälgid, et on lihtne, kerge olla. Ja sina, kes sa ei armasta koristada, kes sa arvad, et see on tüütu vastik kohustus, ja siis kuidagi sunnid ennast aeg-ajalt tegema nii, et sa oma nõude hunniku ja raamatu virna ja tolmurullide otsa ära ei lämbu, eks ole. Siis mõtle korra selle peale, et kui sa teeksid kogu aeg natuke, nii et esiteks see koristamine, väliskeskkonna koristamine ei ole sulle koormav, vaid see on nagu mööda minnes. Easy peasy, nagu täiesti nagu no-brainer, mööda minnes. Ja siis sa hakkad seda puhtust hoidma oma autos ja oma kodus ja oma vannitoas ja oma köögis, oma aias, oma muru, oma lehed, kõik asjad, mis sul on. Mõtle, kui mõnus see on. Ja siis, mis juhtub, on see, et sa sisemus rahuneb. Sa saadad ise endale signaali, et kord on hea, et puhtus on väärtuslik. Kujuta ette, et su mõtted ja tunded on nagu üks veeanum, 3-liitrine purk, kus sees on näiteks sogane vesi, eks ole. Anna talle aega 2 päeva või niimoodi, et see jama kõik setib põhja ära. Et need võnkumised, need lained, need rahunevad maha. Ja siis sa korraga näed, sa korraga tunned, sa korraga saad aru, mis on tähtis. Sa saad korraga aru, mis on liigne. Sa saad korraga aru, mida lõpetada.
mida alustada, mida nüüd järgmisena ette võtta, mida teha praegu, täna keskendunult maksimaalse kohalolekuga selleks, et luua mingi järjekordne vabanemine, luua mingi järjekordne areng, luua mingi järjekordne heaolu. Ja sa oled kuulnud sellist ingliskeelset väljendit, et cleanliness is next to godliness. Ja sellel pole piibliga muide mitte mingit seost, isegi jumalaga ei ole, kui sa just mõtleme, et kui me tava kõnepruugis võtame, mis asi on jumalik. Jumalik on kõrgem standard, jumalik on tähtis, ilus, korralik asi, eks ole. Ja ma uurisin, kus kohast see ütlus tuleb. Üks mees nimega John Wesley hakkas seda populariseerima 18. sajandil. Ja just tänu sellele, et kuna tol ajal ei olnud meil desinfitseerimisvahendeid, siis kui haav läks mustaks, ehk siis ta oli pesemata, siis see oli põhimõtteliselt nagu surm, eks ole. Et järelikult puhtus, võrdus tervis, võrdus elu tol ajal. Ja sellest tuligi see, et puhtus on nagu jumalikkuse selline, kus ma ütlen, lähinaaber, eks ole. Ja siis siit sellest samasest väliskeskkonna puhastamisest võib kohe minna üle ka sisemaailma selguse, puhtuse juurde. Üks on mõtteselgus, missugune virvarm valitseb tavaliselt inimestel mõtetes. See asi, too kohustus, skee helistab. Tänapäeval meil on telefonid, meil on need sotsiaalmeedia vaatamised, kõik võimalikud videod järjest, need lühikesed videod tulevad kõige suvalisematel teemadel, eks ole. Vaatame nagu kleebitud, eks ole. Ja samal ajal see ei puhasta mõtteid, eks ole. Või ütleme tundevirvarm, et selline rahutus, sisemine rahutus, ärevus, mure, masendus. Me kõik ajame taga kontrolli, eks ole, oma elus. Me kõik ajame taga meelerahu, et ei oleks seda kohutavat nagu segadust ja ärevust ja elektrit siin südames ja mõistuses, eks ole. Nii et proovi lihtsalt isegi unusta kogu see eelnev jutt ära, unusta kogu see psühholoogiline ja vaimne, spirituaalne jutt ära. Mõtle lihtsalt selle peale, et kas mu tuba on korras, kas mu auto on korras. Nii et ma loodan, et ma suutsin selle jutuga praegu sind natuke ärritada. Ma loodan, et ma suutsin selle jutuga, et sa endiselt kuulad, eks ole, ja mine käi ringi lihtsalt, mine käi mööda koduringi, mine vaata, kui palju sul on asjad ripakil, eks ole, mine vaata, kus on tolm. Nii et koristame kodu ära, hoia ta korras. Minu enda selline üks väga oluline veendumus on see, et puhtuse hoidmine on kordades väiksem töö kui korra loomine mustas kodus. Puhtuse hoidmine kogu aeg, käid pinna üle, paned asja üle, ei kogune, eks ole, et kogu aeg silm puhkab, kogu aeg on nagu puhas, selline nauditav ja rõõmus, eks ole. Puhtuse terviseks, korra, nii sisemise kui välimise korra ülistuseks olgu see jutt praegu. Soovin sulle korda, soovin sulle puhtust, soovin sulle meelerahu, soovin sulle kontrolli, soovin sulle armastust. Kui see jutt siin muutuse kanalil kõnetas, kui see jutt oli su meelest õige, kui see jutt sulle meeldis, siis pane pöial. Kui sa tahad selliseid jutte tulevikus veel kuulata, siis telli see kanal. Mu nimi on Peep Vain, aitäh, et kuulasid. Ma soovin sulle väga head elu.